Bueno, ahí está. ¿De qué es la que vas a poner? De esto. Que no son las que funcionaban, estas dos. No, pero voy a ver eso. Creo que funciona. Sí. A ver, primero limpia bien este. Listo. Ahorita. Acá hay una que olvidamos de poner. Ahí está. Eva, ¿Quieres que te ayude? Empujamos esto arriba. Es que le metiste